'Dan ni am gychwyn, Rhi. Felly, diolch o galon i chi gyd am ddod. O'n i'n meddwl, dyma'r trydydd gwaith rwan i fi wneud y sesiwn yma, dan banner y Ddwy Olwyn yn cymdeithasau. Gwneud un yn Bodleian ac un yn Pontypridd, ac oeddwn i'n siarad am seiclo yn Gymraeg, ac oedd hwnna'n ddigon nish. Felly, dwi'n fy ni'n siarad yn fwy cyfyng am ddarllen a sgwennu am seiclo. Felly mae hwnna'n dod â nish llai eto. Felly diolch yn fawr i chi am ddod, ac ymddiheuriadau bod ni'n rhedeg yn hwyr. Hefyd, dwi am gychwyn falle rhag ofn bod chi ddim yn gwybod pwy dwi a pa hawl sgynna i fod yn ista fan hyn o'ch blaen chi. Griffith a Bowain ydw i, a dwi wedi bod yn sgwennu y Ddwy Olwyn, fi sefydlodd ddwyolwyn.cymru yn 2018, fis cyn i Geraint Thomas ennill y Tour de France, felly yndw dwi yn cymryd clod am y fuddigoliaeth honno. Ac wedyn, ers hynny, mae dros 250 o erthyglau ar o wefan. A mae gennym ni, dwi'n mynd i wneud, mae gennym ni dros 1,000, wedyn, o bobl yn dilyn ni ar gymryddiau cymdeithasol amrywiol, a mae dros 250 o aelodau ar y clwb Strava, dwi'n meddwl, os dwi'n cofio'n iawn. Felly, dyna pam fi'n sgwennu am seiclo, ia, a dyna pam fi'n siarad am sgwennu am seiclo efo chi y pnawn 'ma. Dyn ni heb fod yn rhyw gynhyrchiol iawn ar y Ddwy Olwyn ers rhyw 2 flynedd erbyn hyn, neu rhyw 2 falle hyd yn oed, a mi wedi mynd i ffwrdd i studio ag ati, felly mae cynnyrch y Ddwy Olwyn wedi prysurddi rywun i ben dros y blynyddoedd dwytha, a mae hwnnw, dwi yn meddwl bod fi'n cael benod yn ofian ar y Ddwy Olwyn fel gwefan seiclo. Mi'n eitha barod, dwi'n siŵr, ar wahanol ffyrdd fel fan hyn yn y Steddfod. Dwi'n siarad unwaith y flwyddyn am wahanol agweddau ar seiclo ac apêl seiclo yng Nghymru ac yn y Gymraeg. Ac felly, so allai gyflwyno y ddau hybar sydd yn eistedd nes ata i pnawn 'ma. Yn gyntaf mae gennym ni Grub News yn llenor, yn awdur, yn fardd, yn ysgrifydd, yn sgwennu yn dda iawn, ac yn sgwennu am seiclo. Mi rwn i at hynny yn y man, ac wedyn ar y pen mae gennym ni Ion Thomas, awdur hefyd, nid am seiclo o reidrwydd, ond gwybodusyn bydwn ni am seiclo ac am sgwennu ac am lyfrau ac am ddarllen ac ati. Felly, diolch yn fawr iawn i chi'ch dau am ddod yma, yn enwedig achos, wrth gwrs, mae'r Ddwy Olwyn yn gwneud colled ariannol ers diwrnod cyntaf, felly maen nhw'n dod yma o wirfodd ac yn gwneud ffawr fawr iawn efo ni bro yma, felly dwi ddiolchgar iawn i chi'ch dau am ddod. Dwi am ddechrau, dwi'n meddwl, trwy siarad efo ti, Greg, os gai, am dy lyfr di sydd ar y ffordd, achos ti'n gorffen, dwi heb, orffen i fi, felly mae'n bod yn 10 siarad efo ti gynta. Dwi'n iawn i feddwl bod yn dod allan diwedd mis Tachwedd, ganol mis Tachwedd? Ie, ganol mis Tachwedd gobeithio, a dydyn cweit i gorffen, mae'n ta paragraff ar ôl i olygu, ond o'n i gobeithio gorffen ceisio fod, mae'n jyst awr a hanner o waith ar ôl, ond ia, i bob pwrpas oedd i gorffen. A da iawn. Na, mae gynna i fwy nag un paragraff ar ôl. Ond, o'n i hefyd wedi gobeithio gorffen gyda'r Steddfod. Ond dyna fo. Felly, mae'n oed dweud y gwir, dyn ni, mewn ffordd, wedi cael prinder o lyfrau am seiclo yn Gymraeg. O prinder sgwennu am seiclo yn Gymraeg a dweud y gwir, dwedwn cyn 2019, beth bynnag. Dwi'n gwybod chi'n mynd i siarad nes ymlaen am lyfr Llion Iwan o Afallon i Shangri-La. Felly hwnna, mae beic ar y clawr. Ac wedyn mae gennym ni stori sydyn Phil Stead o tua 10-15 mlynedd yn ôl, yn enghraifft arall o lyfr wedi cyhoeddi am seiclo. Ond erbyn hyn, ffwrs, o ti'n mynd i fod wedi sgwennu llyfr, fyddai wedi sgwennu llyfr, a falle bod yna rei eraill ar y gwrs. Felly, mae'n rhyfedd o'n i wedi cyd amseru nhw'n gofio i fydd. Yndi, na fel wisio dda est, dim honnyn nhw'n dod, wedyn mae'r rai yn dod o'r rhywbeth. Un llyfr arall sy'n ychwanegu prester yna ydi llyfr ddaru Angharad Thomas rhaid at ei gilydd am Iwerddon de Cymru. Da'n ni'n cyfosod Trydydd Iwerddon a Trydydd Cymru. Ond o'n profi pwynt, dos am lot. A llefydd am ddyrchad yn seiclo hefyd de. Ie, yn union. A mae hwnna'n dwi'n meddwl yn rhywbeth
unigryw Gymraeg, mae'r un ath yn Saesneg prin iawn, fel nawn ni weld, prin iawn beth gan y ferched ac am ferched, boi yn gael mwy hynny yn wan, dwi'n meddwl. Ond dwi yn dod o gefndir gwahanol i ti o ran seiclo, dwi'n meddwl. Nes i ddechrau seiclo achos bod gennau braid fflat. O'n i bigraddio a o'n i isio neud rhywbeth cyn mynd ymlaen i fynd bynnag o'n i'n mynd i fynd i neud nesa. A syniad gwreiddiol oedd, i gerdded, fel cerdded Appalachian Trail neu rhywbeth. A nes i jyst sylweddoli'n fuan iawn bod gennau i ddim y pengliniau yn y traed i fedru cario bag ar ei hefn am fwy na diwrnod. Wedyn oedd hi'n gorfod nôl i'r drawing board. A sgwrs o'r ffrind o'n i, ac oedd hi ddol, be am i just beicio dros America? A ni'n dweud, wel, swn i'n medru bys o'n gennau'n beic. Ac o'n i'n beicio hwn ar ryw 40 milltir yn y mywyd, dwi'n meddwl. Nes i feicio bala o Gaernarfon unwaith. Ac o'n i sal am dridia wedyn, a nes i stopio beicio am stal. Nes i beicio, nes i brynu beic, eisiau America, nes i brynu beic. Dwi yn hanner America, felly mi oedd hyn yn lot haws, o'n i'n gallu mynd i America a gweithio heb boi nefn visa dy bethau. Gweithio chydig o fisoedd, hel pres, a wedyn beicio o Cape Cod, Massachusetts, draw i Apple Portland, Oregon. A joio. A wedyn, mae wedi cymryd, os mae daith gymryd 80 diwrnod, mae wedi cymryd 10 mlynedd i acwiso yn y llyfr. Mae wedi bod yn broses rili hir. Ac eitha anodd, lot anoddach na unrhyw beth arall wedi sgwennu, rili, am sawl rheswm. A wedyn, gobeithio fydd o'n dod allan, wel, dim gobeithio, mi fydd o'n dod allan mis Tachwedd, a wedyn llyfr am hanes y daith yna, dio. Ond, fel bike touring, mewn ffordd, ydy'r math yno feicio. Os, mae yna fel gwahanol fath o feicioryrs, mae gen ti dy bikepackers sy'n griw hollol wahanol i ni tourers. A mae gen ti, beics, mathau gwahanol o beics, mae'r holl fyd wedi digyn dawn iddo fo, lle. Ond, dwi wedi dal ydyn ni i wneud twrio dros y blynyddoedd, jyst fi'n byd cweith ar fawr a'r 4,000 o filltir dros Gogledd America. Difyr, achos dwi hefyd yn sgwennu am fy nheithiau, ond maen nhw'n llawer iawn mwy diweddar, a dwi weithie'n syrglo efo cofio manylion a falle. Felly mae'n amlwg bod na ddim jyst disgrifiadau yn yr... Dwi'n cymryd bod na ddim disgrifiadau gen ti yn unig lle. Mae'n rhaid bod na fwy iddo fo na hynny. Mae'n... O drai i sôn fwy penodol am fel sgwennu am feicio ar genre, cos mae yna genre dweud, mae gen ti genre lle'n a dwi'n meddwl bod o fewn sgwennu am feicio, mae gen ti dylyfrau sy'n fwy am... Falle'n dod o fwy fel road cycling, fel y genre, se. A dwi'n meddwl bod y genre sgwennu am touring yn genre ei hun, a mae hwnna'n fwy o is-genre o fewn sgwennu taith, dwi'n meddwl. A mae gen ti hanes hir, mae'n i sôn falle mwy am hynny nes maen, lle. Di hanes hir yn efo. So mae'n lle'n taith ydi o, ti'n neud taith, gyr, a digwydd bod ti'n neud ar y beic. A wedyn, fel lot o le'n taith, y broblem ydy bod chdi'n gorfod treulio y llyfr i gyd yng nghwmni un person, sy'n chdi dy hun. A o hwnna'n rough i ti, heb sôn am y darllenydd. Hwnna'n un ffeindio fwy anodd oedd, bod yn sôn yn dy gwmni dy hun am 200 o dudalennau. Mae'n anodd gwneud hwnna, mae hwnna'n anodd, dwi'n meddwl, yn anoddach na, dwi'n dod o gefndir fel barddoniaeth a stwff i byr. Mae gorau 200 o dudalennau hwnnw sydd y hun yn anodd, de. Sa'n gwylio. A gen ti fygiadur pan ti'n mynd o gwmpas? Oce, ia. Dy ddim yn mater o mynd yn ôl ar dim bod fi'n... fatha dwi'n gorau wneud, mynd yn ôl ar Google Street View i fynd i weld lle dwi wedi bod, ac edrych, jyst fel rhag ofn fi di anghofio rhywbeth amlwg. Mae'n bythyn o hynny'n digwydd hefyd. Mae'n hyn, pan ti'n beicio fel 100 milltir mewn diwrnod, mae'n hyn a hyn, ti'n teimlo yn sgwennu'r nos yn hwnna fel arfer, t'mo? Ie, yn union. So chi rhywun mateg wedyn ddechrau glywed ydym mae? Wel, cwestiwn sy'n gen i, tia faint o ti'n seiclo mewn diwrnod pan o ti'n croesi'r Amerig, felly? Oedd yn ymrywio, a dibynnu ar y tywyd, yn dibynnu ar os oedd ti'n fel hyn, neu os oedd hwnna'n ddau fi ni podcast o fi. Os oedd hwn fyny o lawr nes oedd o'n fflat, os oedd wedi cael bwyd, a jyst dyhwyled ar y diwrnod. Dwi'n meddwl, diwrnod byra nes i o 15 milltir, a'r diwrnod hira oedd dros 100. Nes i'm lot o ddyddiad dros 100. Ond oedd ar gyfer taled, mae'n siŵr 60 i 70 oedd ar gyfer caled, lle. Waw.
Da iawn. Ond rhaid i ddweud, kilometre dwi'n delio gyda dyddiau yma, na fe. O'n safbwynt i, dwi ddim yn sgwennu am seiclo, falle bod y ddawn ddim da fi, ond sicr bydd hynna'n ddisgybleth ddim gen i. A fel o ti'n awgrymu pan mae rhywun wedi bod yn seiclo, falle'r peth ola, a wel, yn fy marn i, pan mae rhywun yn cyrraedd adre, dwi ddim eisiau sgwennu am y beth, ond fe na i gofnodi fe ar strafa. A mae rhaid i ddiolch i Gruffydd a'r Ddwy Olwyn, achos mae wedi cynyddu ehangu fy nghylch nabod i o bobl. Mae'r adnabyddiaeth yn gryfedd iawn, oherwydd dwi'n teimlo bod fi'n nabod pobl nad ydw i wedi cwrdd falle wyneb yn wyneb, ond yn y diwedd wedi cwrdd â phobl. A dwi'n gwybod am ei bywyd beunyddiol bron y bod, neu sicr wythnosol o edrych ar ei teithiau. A mae'r llyfr dwi eisiau i weld yn y Gymraeg ddim wedi cael ei sgwennu eto, pidwch edrych yna i. Ond y llyfr yna pef bawn ni yn cyrraedd efo meic yn Berynheli neu Pwllheli neu Wrecsam yma, be fydde'r daith 20 kilometr? Be fydde'r daith cylch daith 40 kilometr? Be fydde'r llethyr yna fydde'n herio ysbryd rwy'n neu'n torri crib rwy'n? A bydde'n flyg yn ni sy'n ni'n mynd adre heb wybod am y gylchdaith dda honno, plus wrth gwrs i gadw llygad ar agor, am yr egwys yna, neu'r bedd yna, neu'r mynydd arbennig yna. A dyna beth bydden ni'n hoffi i gael, fel bod yna ddewis gen i. Ach mae amser hefyd, dyw amser ddim ar gael i bawb. O'n i'n gofyn i ti, dwi'n nes i bron i 3 nish, yna fe, wel, dyw'r hamdden yna, ddim hyd yn oed gyda rhywun sydd wedi ymddeol i fynd i grwydro. Sori, ti'n... Na, mae'n ddiddorol gen i bod chi'n gofyn am y math yma lyfr, dydy gwir, achos, dwi'n yn gwybod, ond i dydy'r, oedd ys na beryg bysa'r wybodaeth yn dyddio yn sydyn, cynnyw, ac o fydde, dwi'n siarad o brofed glan, y fydde gwasg yn bodlon tybed i fod yn cyhoeddi y math yna o lyfr o ystyried bod cymaint wybodaeth ar gael ar y web yn hyn, ond bod y meddalwedd cynllunio root mewn ffordd yn bodoli eisoes. Dwi'n derbyn y pwynt, a bydde fe'n hyfryd yn y benod honno, tase yna y gaffi neu dafem yn cael ei grybwyll, ond wrth gwrs ni'n gwybod bod caffis a tafarnau yn agor y chai, a na dwi'n derbyn hynny. Falle mai falle mai dyna y platfform ar gyfer y math yna o beth. Oherwydd dwi yn darllen, ond yr hyn dwi'n darllen fwyaf mewn gwirionedd, a fi'n gwybod bod yna ferniadu mawr ar X neu Trydar, ond dyna'r platfform seiclo, darllen seiclo i mi. Dwi'n dilyn y pethau megis Giro a'r Tôr ac yna'r epilog i'r cyfan i gyd y Vuelta. A wedyn dwi wedi dod ar draws tethau Cymraeg ac un o'r sgrifenwyr gore, difyr, sydd yn defnyddio bylc yn sylfaen i'r cyfan yw'r hen ddeirodio. A dwi ddim erioed wedi cwrdd ar gŵr boneddig, dwi ddim wedi dod yn siŵr beth yw 'i enw fe. Ond dwi wedi darllen 'i vlogau drwy'r Twitter felly, a dwi wedi dod i adnabod Caerdydd yn well, achos mai gogleddwr yw mae e wedi bwrw 'i wreiddiau yng Nghaerdydd, a mae'n gwybod hanes Caerdydd llawer well na fi ac yn wybodus, ac wrth y modd gyda'i erthyglau fe. A nes i droi at 'i vlog ola fe, a cymryd lawr chydig bach o'r hyn oedd e'n dweud, beth goblin mae hen ddeirodiwr i'w wneud pan nad oes modd iddo bellach fynd ar deithiau hirion a fforio brwydd newydd. Wel, dilyn deirodwyr eraill wrth gwrs, na nid ei stelcia, na cheisio cadw'n sownd at ei holwyn ôl, ond dilyn rhai sy'n sôn am eu teithiau, nid mewn cyfrolau o lyfrau sychion, ond ar-lein. Ac mae e yn sôn am 2 gymeriad mae wedi dilyn. Un wedi teithio yn draws America, wedi gwneud y teithiau mawr yma, mae'n crybwyll rhini. Ac yna ma fe'n sôn am un arall o'r enw Tim McKenna. Na digwydd bod, o'n i wedi bod yn dilyn hwn ar Twitter. Tim Cycles the Coast. A Lisa yn gwraig i, sydd wedi bod yn y sedd hon, y 2 drwm blaenorol. Ac o'n i'n gweld bod popeth wedi mynd yn dawel, o'n i ddim yn gweld y lluniau gan y gŵr bonhedig yma, ac oedd e yn seiclo, oherwydd i gyflwr iechyd meddwl, oedd e'n beiriannydd, ac yn y blog yma gan yr hen ddeirodie,
fe ddysges i pam bod 'na ddywelwch mawr, achos o'dd Tim yn anffodus wedi cymryd i fywyd i nawr, wedi dirwyn i fywyd i den chydig cyn Nadolig 2024, ac yr wythnos hon ma' 'na daith i goffáu i fywyd i'r cof am Tim, codi arian ar gyfer y Mind a Sustrans a Flight Free UK yn y jog, sef o Land's End i John O'Groats. Felly dwi'n dysgu llawer llwy'r gŵr bonheddig yna, felly os yw wedi gynulleidfa, chapeau i'r hen feirodiwr. A wyt ti 'di dod ar 'i draws e? Dwi'n meddwl, falle bod dwi'n meddwl bod wedi dod i fyny at ein sesiwn fel Gogellell yna o bob man. Ond ie, dwi'n meddwl dyna'r unig, a dwi'n cofio swy fo oedd o wan, cwylydd mawr arni. Ond dwi'n meddwl, Wel, dyna fe, ond i ateb dy gwestiwn di, ma teiciau felly wrth gwrs yn gallu'r dyddio, ond dwi'n dal at y pwynt, hoffwn i wybod am ryw gylchgraeth. A dwi yn i cael y cylchdeithiau yna drwy strafod, drwy ddilyn pobl o Borthmadog neu Rhuthun ac yn y blaen, ond mae'n ddamweiniol hefyd, yn dydi, bod yn cyfurlyfr gen ni. Gywir. Cyradu, hwnna di'r yn yr oes ohoni, pan mae gymaint o stwff ar y we, mae'r grefft o gyradu yn oed gymaint ffisicus. Dim ond jyst mewn llyfr neu ar wefan. Y person na sy'n gwneud y gwaith cyradu ydy'r un gwerthfawr mewn ffordd, achos ti'n boddi mewn gwybodaeth mor hawdd. Dyna pan mae siop y llyfrau'n goroesi, dyna pan yn myd Amazon, chi eisiau mynd i'r menu siop lyfrau a gwybod fyna gasgad diddorol o lyfrau di cael ei dewis gan rwy, torri allan y gwaith, cael barhaw i fi. Dwi'n bod yr un peth yn wir efo teeth a bakes, dwi'n eisiau roach, dwi'n eisiau rwy'n dibynadwy i gyradu casgler i fi. Diddorol, ie. A dwi yn teimlo gyda'r Ddwy Olwyn, mynd fe, os yw pawb yn dod yn hyd gyda choffi a chacen fel petai, ti'n byw yn Aberystwyth, yn dweud ti? Reit, ble dylwn ni fynd? Achos is i draw i Aber Pyddwrnod ar gyfer Pencymreithiau Prydain ac yn y blaen, ac lawr yn y Breiron oedd y TTs. A wrth gwrs, Rhyw Goch. A doeddwn i ddim yn gwybod, bod fi wedi bod yn Aber yn fyfyriwr ac yn gyfarwydd ac y Breiron wedi chwarae pêl-droed, o'n i'm yn gwybod am y rhyw yna. Ac wrth gwrs, weles i fy Nynhaiter yn mynd lan hwnna, cerdded lan hwnna, digwydd taro mewn i dacu tarling a cael y wybodaeth yma a gweld nhw taranu fyny hwnna, ond o'n i bai bod hwnna wedi digwydd yna, ni ddim yn gwybod am Rhyw Goch. Neu lle mae dangos yn effig wybodaeth ddeiryddol i, cos o'n i eisiau wedyn seiclo lan hwnna i fel fenni doncro hwnna. Ie. Diddorol. Heriau newydd i ni. Ti wedi dod ar draws unrhyw heriau yn sgwennu am seiclo'n Gymraeg fel petai? O ran geirfawr, enghraifft? Do. Wel, a lot o'r hynny di, yr eiddo dechnegol o gwmpas y beic, ten am Ffrangeg lot o'n fod, Ie. Dwi'n boffwn defnyddio hyn at all. Ie. Os dyn nhw'n Ffrangeg, bod gennau atgasau at defnyddio'r Saesneg, ond Ffrangeg, ffaid. Ond dwi'n gwybod lle ti'n mynd i ffingio'r un sy'n gweithio allan ar y blaen, da. Dwi'n mynd i fod yn cofio. Ond na, mae'n lot o just terminologics. Felly naill ar ddim yn bodoli, neu rili anodol o hyd fo. Ac os ti'n defnyddio fo, ydy dod â ffenyd i mynd i'r all, am be ti'n sôn. A hyd yn oed os oes ti'n eisiau Saesneg, dwi'n meddwl, efo sgwennu eto llai falle, hynny dwi'n meddwl bod yr genre llen taith ar feic, chydig bach yn llai technegol na sgwennu beicio pur, lle. A mae dy gynulleidfa di falle wedi fod yn fwy o bobl sydd ddim yn gwybod beth ydi reilwyr o reidwyr, wedi dim bwys beth sy'n alw fo. Wedi ddisgrifio fo bron. A mae rhaid llongyfach, Megis Ffydrec a y raglen sydd yn rhoi sylwyr tor, a Wyn Griffith a'r criw, a Robin Davies, a Lyned King, a'r criw mae gyd. Maen nhw wedi defnyddio termau a gwrando'r i sylwebaeth ac sawl un arall. Mae peth yn esblygu fel o Feic Davies ar y cychwyn gyda rygbi yn gorfod bathu termau, a dwi'n gweld hyn yn digwydd, achos os ydyn gorfod cyflwyno fe gynulleidfa, i ni yn dieddol wedyn o fathu termau os rhaid, ond hefyd, fel i chi'n dweud, defnyddio, peleton, a dybe rwy'n, ond fi'n bod yn siarad am y di-reimer ac yn y blaen, bydd hwnna'n ddifyr yn y fewn fod beth yw hwnna. Ie, dyma Wyn Griffith wedi creu dogfen o eirfa. Nes i gael, fe sy'n potus iawn a gael gafel ar hwnna gan y rwbeth. Dwi'n gwybod lle mae dwi'n mynd gyda'i wan. Ond dwi'n dal i chwilio am enw am arm warmers yn Gymraeg.
gyda llaw. So, os yna rhywun yn geisio yn gallu meddwl am... Chos dwi jyst eisiau defnyddio llewis, llewis, ond mae'n fwy na llewis, dydy. Mae'n llewis sy'n dod off. Felly, os gynnwch chi syniadau yn y hanner awr nesaf am Warner yn Gymraeg, os gynnwch chi'n gwybod, wel, mae jyst y llewis. Os chi'n gwisgo Cris, os chi'n gwisgo Cris Tiafeg, chi'n gallu cael y llewis sy'n dod off, sydd yn hynod ddefnyddio, ond sydd ddim enw Cymraeg. Ond mae eisiau erthigol, mae eisiau... Oes. A sôn am erthyglau, mae yna lwyth o erthyglau ar y wefan am lyfrau ac am sgwennu am seiclo, os ydych chi isio cael golwg ar un nhw. Mae adolygiadau rhai o pethau sydd ar y bwrdd. Mae yna sgwrs efo criw colli'r plot ac yn y blaen. Felly meddwl hwnna fyny am y tro. A falle dylswn ni droi wrach at rhai o'r llyfrau yma sgennyn ni. Lle gachwn efo tigrig, ond mae ni yn ymys y gyfrol dydd. Be sydd wedi dylanwadu ar y gyfrol hwnnw? Dwi'n casau'r cwestiwn, be sy'n dylanwadu arno ti? Mor effetig, ond... Oedd o'n ffesiwn difyr, achos o'n i ddim wir, dwi'n meddwl amdano fo fel nes i holi. A ges i rhyw think o ran be o'n i wedi bod yn darllen pan o'n i'n gwneud y daith i hun, be dwi wedi darllen yn y cyfamser, a wedyn be dwi wedi darllen falle wrth sgwennu y gyfrol hefyd. Wedyn i fynd yn ôl falle i'r cyfnod pan o'n i'n neud ymchwil mewn ffordd ar gyfer y daith. Mae'n lot o ddefnyddiaeth dechnegol mewn ffordd am sydd i feicio ar draws Ogof America. Mae'n lwybr penodol beth ydi wneud, mae'n gymdeithas penodol, mae hi'n cynhyrchu mapiau a llyfrau, wedyn o'n i'n darllen rhywfaint o'r sgolffynnau, o'n i'n darllen blogia, ond o'n i hefyd yn darllen yr cyfrolau yma am bobl oedd wedi beicio ar draws Ogof America. Os bio nôl o'n i wedi fath o gofnodi be o'n i'n darllen ar y pryd lle, nes i'n dod ar draws dim llyfr gan ddynes oedd i'n neud o, ond mae'n lot o lyfrau am ddynion sydd wedi gwneud y daith lle, a greu gwahanol fersiynau ohoni hi. A yr un, o'n i yn cofio lle mae rhaid oedd wedi gwneud yr argraff fwyaf yna fi, o cyfrol ar enw Freewheeling, a Solo Journey Across America, gan ddyn o'r enw Richard Lovett, gyhoeddwyd yn 1992. Taith Richard oedd wedi gwneud y daith pan oedd fod yn meddwl ni 30au, neu oedd o'n rhyw gyfnod pan oedd wedi gorfod symud achos swydd i'w wraig o un rhan o'r wlad i ran arall o'r wlad, oedd o'n wedi cychwyn swydd newydd, ac gyda fo'r bwlch ma amser, gyda fo chydig o fisoedd oedd o'n gallu cymryd i ffwrdd, a oedd o'n penderfynu, oedd o'n midlife crisis, ond oedd o'n rhyw fath o fel 1/3 life crisis o'r lle. Be dwi'n mynd fy mywyd? Dwi'n mynd i feicio, a nath o feicio, mae'n debyg, 5,400 o filltiroedd o gwmpas Gogod America, gan fynd 37 o dolaethau, sy'n eitha lot o dolaethau. Mae'n just yn lyfr, i'n mynd ar feic am amser maith, ac yn hel meddylia, ac yn trafod be maen nhw weld, y tirlun a felly, a dwi'n meddwl, be dwi'n gofio, dim jyst o'r llyfr Richard, ond o'r llyfrau mae gyd oedd, oh my god, ti'n treulio lot amser yng nghwmni un person, llais yr un person yna yn y llyfr. A dim ond pa mor hoffus, neu pa mor ddifyr a doeth fan o'n ti yn blino ar just y llais ma ar ôl chydig. A dwi'n cofio meddwl, oh god, os dwi'n sôn i llyfr am hyn, mae rhaid i cofio yna bod rwy'n yn mynd bod ti'n mynd yn sic o'n y ti dy hun, a mae darllen nhw ddim mynd i fynd yn sic o'n y ti hefyd. A mae hwnna wedi bod yn wrth o beth sy'n gern yn meddwl i dynol wrth weithio'r llyfr ydy, oh god, ti jyst yn sôn chi dy hun ar feic, dweud. Just yn mynd rownd. A dyna, mae hwnna'n thema mewn ffordd o lot o'r llyfr yma, ydy'r thema o hunan arganfod, ac ti'n mynd ar ryw daith, a ti'n wedi gadw waith newid. A dyna mae bobl yn disgwyl gen ti hefyd, pan o'n i'n beicio, be o bobl yn holi fi o fel, who hurt you? Why are you doing this? Fel, bod nhw'n disgwyl, bod yna ryw stori, fel, bod yna ryw, sob stori, ac yn eitha, dos a ddim debyg just fancy gwneud hyn, just yn beth i wneud, gath o bobl ddim yn gallu derbyn yr ateb na, ond nhw fel, na, ti'n cuddio beth, mae rai yn y reswm. Na, dwi ddim eisiau darganfod yn hyn, dwi ddim yn dod dros y trauma, ac i just eisiau mynd ar y beic am 8 diwrnod. Ond dyna ni. Wedyn hwnna'n y llyfr cyntaf, Freewheeling. A wedyn, yr ail lyfr, dy ddim yn lyfr am beicio o gwbl, dim beicio pedal, Zen and the Art of Motorcycle Maintenance, gan Robert Ann Persig,
o 1974. A mae'n debyg, mae dyma'r llyfr athroniaeth mwyaf boblogaidd ac efo'r gwerthan ucha yn Ngogledd America. Rwy'n o'r enw Robert, mi nath o fynd ar siwrna motorbike efo'i fab, ond mae'r gyfrol yma yn rhyw fath o fersiwn seiglenol o'r daith yna, so diom yn hollol wir, a diom yn glir beth sy'n wir a beth sy'n ddim. Ond mae'n sôn am leicio, mae'n sôn am mynd ar motorbike, mae'n sôn am y cymeriad yma o'r enw Phaedrus, dwi'n siŵr ydy'n leid o, sef fel alter ego y prif gymeriad, fo'n dod gyfnod arall, a mae'n cynnal y cyfres o ddarlithoedd yma wrth fynd ar y motorbike, efo fo'i hun a'i fab, lle mae'n trafod gwahanol elfennau o athroniaeth. Mae'n swnio'n fwy boring nag ydiol, mae'n gyfrol ddifyr, lle mae'n hawdd i ddarllen. A beth arall sy'n swnio'n boring ond sydd ddim, ydy gymaint o fanylion da ni'n gael am sut i gynnal a chadw motorbike. Mae'n rili yn mynd ati trwy bob un cam o edrych ar ôl motorbike, cynnal a chadw motorbike, cwsio motorbike, fel mae'n torri lawr. Ac mae o, un o'r syniadau sgynno fo yn y llyfr yma ydy y ffordd. Mae o'n rhannu'r natur ddynol mewn ffordd yn ddwy garfan, yr bobl romantaidd sydd jyst yn disgwyl i bethau gael eu trwsio ac yn gadael hynna ddigwydd, a wedyn y bobl llai romantaidd sydd yn efo meddwl am mwy technegol, ac yn meddwl am beiriannau ac peirianwaith a mechanics modur neu unrhyw beth fel la. Fatha rhywbeth pryder, fatha rhywbeth fatha danol ynyddio ffron. A oedd hwnna fel shiftio meddwl fi sydd yn un o'n feics, achos o gennau ddim diddordeb mewn yr ochl dechnegol o feicio gwbl, a dyna llyfr nath fel wneud i fi werthfawrogi di-railers yr oedden. Ie, felly'r ail elfen athronyddol neu'r cyfuniad o ramantu'r beic, a'i dynas ydi sy'n seidio fewn sy'n meddwl i dy sgwennu di? Dwi'n meddwl, mae gennym fo fel ffoil yn y gyfrol sydd person arall sy'n rhaid y motorbike a sydd ddim yn gwybod dim byd am y motorbike. Ti hwn ti, sydd ar y petrol yma beth. A mae o'n rhyw fath o, di bod o'n dirmygu'r ffoil yma, ond mae o'n fatha, di o'n methu dall pam bod y person arall yma ddim yn gwerthfawrogi yr harddwch sy'n na i fel ochr dechnegol motorbike. Ac oedd o just, ie, oedd o, pan nes i gychwyn ar y daith, ac o'n i gyda newid yn y tiwb, a dim lot o'n byd arall, t'mo? Oedd ddim yn ddechrau da, rili. A dwi'n meddwl bod gennau feddwl technegol ar y cyfan. Dwi ddim... Di hwnna ddim yn dod yn naturiol i fi, lle. Felly mi heb darllen o safbwynt rwy'n sgen y meddwl technegol na, sgen y gwerthfawrogiad o... So ti'n dechrau sgwennu am injan motorbike, fatha bod o'n ddarno gael. Nath hwnna newid yn agwedd i eitha diffyn. O da, neis. Ie. Rhyw ffresni, lle. Ffresni, ie. Just pwydeg yn banol, de. A digwydd bod, mae o'n mynd ar y motorbike ar lwybr bron, yr union llwybr a nes i feicio am chunk o'r so mae'n jyst yn ddifyr gweld rwy'n sgwennu am yr union llwybr, yr un trefi, ond yn 70au am hynny yma, 2016. Llyfr ola o'n i'n mynd i drafod oedd llyfr cosur o'r genre llên taith ar feic, sef Full Tilt gan Ddwy Murphy. A mae honna yn gyfrol nes i nawr cwylydd fi ddim darllen tan leni. Dwi wedi bod yn ymwybodol ohoni a wedi osgoi darllen hi achos o'n i'n poeni swn i'n fel codi ofn arna fi fy hun, achos mae ddynes nath feicio o Iwerddon i India yn 1963 efo gwn a... O ie. Ie, dim los o beth arall. Mae'n daith anhygoel o daith. Mae'n rili gwerth allan i chlyfadu lle. A jyst bod hi'n teithio fel dynas yn y 60au mae'n dod drwy Ewrop yn ystod gaea 1963, so drwy'r eira a'r oerfel anhygoel yma. Mae'r ffaith bod hi wedi croes Ewrop i ddechrau yn orches, de. A wedyn mae'n mynd drwy Twrci, Iran, Afghanistan, Pakistan, ac fi fewn i India. Mae jyst lyfr i chwalu pen rwy'n be. A wedyn, dwi'n meddwl, yndi, mae gyd dyddio hefyd, mae well fi ddweud hynny, mae yna bethau. Noswn i ddim yn sgwennu heddiw yma lle, sy'n efo lot o'r llyfrau yma lle, ond ar y cyfan, dwi'n meddwl ar y cyfan, mae'n hefyd yn berson eitha goledig i'w chyfnod hefyd. Ac mae jyst yn glasur o'r genre, de. Chewch chi'n gwell. Da, dwi heb ddarllen eto. Mae rhaid i fi
hefyd wneud. A dwi'n gweld ar y cefn, mae'n dweud 5.50. Felly dwi'n cymryd fes ydych chi'n mewn Photoshop ers yna fydden. So mae'n y stori fe, nes i glirio i allan, nes i gael clearance o lyfrau o'r tŷ, a nath hwnna, a ni had, dwi wedi bod yn cael y llyfr yma fo fi am 6 mlynedd, dwi'n mynd i ddarllen rwan. So ges i warad arno fo, a wedyn difaru, a wedyn nes i charity shop yn Llynllad, a peindo'r union gopi, o'n i wedi cael gwarad arno fo, a ni'n cael, o, rhaid i just pwyd efo nôl. So, yn hopi fi wedi cael ail dwchu di hwnna. 50 o gyfraniad i be bynnag y wysyn o fi. Da iawn. Ion, be amdanoch chi te? Be ydych chi wedi dewis siarad amdano nhw? Wel, na roi y blas ar y sgwyn. Wel, ie, dyna ni, ma' nifer o'r una dwi wedi allan una ar wahân i'r ddau ola, ma' nhw ar waith efo'r efyned, ond y clasur yna yn y Gymraeg o Barthon i Shangri-La, oedd yn y gystermeuaeth yn y Steddfod yn 2010 eith yn ethi, os yn cofio'n iawn. Ac y daith, fel sy'n cael ei awgrymu yn y llun iddo fe, dau gyfaill Ion Iwan ar draws Tibet, ac wrth gwrs ar feic, mae rhywun yn dod yn agosach at y tir, y dirwedd, a'r bobl, y trigolion, a mae'r bar yn uchel iawn o safbwynt y sgwennu. Felly, os oes yna ddiddordeb mewn seiclo, y math o seiclo darganfod, dyna lyfr gwerth i ddarllen, ac yn arbennig o safbwynt ar y sylw Gymraeg, heb os. Ond mae naeth darllen seiclo i yn dechrau bob blwyddyn pan mae'r giro yn dechrau dod, a fi'n socio darllen llenyddiaeth, a fi'n troi at y beic. A dwi'n digwydd bod yn cadw chronicles allan bob blwyddyn ers tan o'n i'n 12 mlwydd oed. Wow. Felly, droies i nôl yn y ffeil yma, a weles i mae'r llyfr seiclo cynta sy'n dangos falle pryd oedd y gwir ddiddordeb mewn seiclo wedi dod oedd Lance Armstrong, It's Not About the Bike, a wedyn Every Second Counts. A fe ddefnyddiais i'w na fel athro rai o'r gwersi oedd e'n cynnig a'r agwedd oedd gydag fel ryw ddantra yn yr ysgol. Wrth gwrs, blynyddoedd yn ddiweddarach, oedd rwy'n yn ame pan nad oedd e'n cael yr un diwrnod gwael yn y fe. Ond fe chwalwyd hwnnw, wrth gwrs, ond mae'r llyfr, a mae'r ddau lyfr yn werth weil. A symud mlaen wedyn, wrth gwrs, gyda hanes, os dy fynyddordeb i pan mae rwy'n yn seiclo, mor galed y phosibl, mor gyflym y phosibl, ac yn edrych ar ei PBs, os oes na, ar y safa ac ar y Ddwy Olwyn, i gweld ble mae rwy'n yn y 10 uchaf fedolwyn, mae'n milltiroedd neu kilometre sydd wedi gwneud. Ond mae rwy'n yn cael ei, neu o berson, felly, i gael ei wefreiddio gan y cymeriadau yma, ac wrth gwrs i gwendidau nhw, i'w sôn am eu cryfderau nhw, ac fel i'ch chi'n gweld Marco Pantani, death of Marco Pantani, Matt Rendell, Molrain, hanes i fywyd i lwyddiannau a'i gwympau. Ac fi'n cofio'n had yn sôn am Tom Simpson ac yn anffodus, cofio'n had yn dweud, pa i fynd i fyd seiclo, maen nhw'n marw'n ifanc. Wel, wrth oedd Tom Simpson o ran cysadlu a busnes cyffuriau crib hynny, wrth gwrs. Ond mae hwnna'n lasig gan William Fotheringham, mae fab efo yn sgwennu. A wedyn, o'n i'n pan weles i'r teitl am Jacques Anquetil, y Ffrancwr anghymarol yma yn ystod y Tour de France, mynd gwaith, wel, pan weles i'r teitl Sex, Lies and Handlebar Tape, wel, oedd rhaid cael hwnna'n doedd. Ac mae'n glasur o lyfr, a mae yna luniau gwych ynddo fe hefyd, yn olrhain yr hanes, sydd hefyd yn gorgyffwrdd gyda Simpson. A wedyn, mae David Miller, gwrnes i David Miller, draw pan o'n i'n Girona, mynd lawr, oedd e'n gwisgo, o'n i yn y lle mae'n cael coffi ac yn y blaen, a ni'n digwydd gwisgo top oren, fi'n cofio, achos oedd gyda fe chapter 3 i gwmni fe, a fe'n gwisgo union yr un crys oren, ond nid chapter 3 o gofio, pasionau, a wedyn, es at i'r tŷ bach, a oedd e'n dod o'r tŷ bach, ysgopiodd oedd y bobl o mwmpas i, a edrychodd arnau, a pethau sy'n rwyd i'n byd. A allan ni bydde 100,000 o bethau. A dwi'n gallu siarad gyda phobl, ond allan ni, achos oedd e'n dipyn o arwr i ni, sy'n ôl a llisau, hi'n mynd y drafod am adenu, be wedys o'n beth, di byd. A golles i'r cyfle. Ond o'n eisiau dweud, be gallu dy lyfr di?
Racing Through the Dark. Ie, dyna fe. A mae hwnna'n un arbennig lle mae fe'n olrhain, wel, yn y diwedd reswm Gymro yn cyfiawnhau bob bwrpas ac yn arpelid ar ôl cymryd cyffuriau wellai berfformiadau. Ond oedd hwnna, nes i fwynhau darllen hwnna. Dwi ddim wedi darllen Daniel Frieb, a mae lot o ganmol i'w lyfrau dde, mae un dyfa, mae Jan Ulrich ac yn y blaen. A un arall gwrddon ni, deud y gwir, pan eithon ni draw i'r Tour de France dyfymor yn Toulouse, a oedd y cymal yn dechrau ac yn gorffen yn Toulouse, a fel o'n i'n gadael y stadiwm i fynd i gyfeiriad y diwedd, pwy oedd yn fynd i'w gar, ond Daniel Frieb. A wedodd Lisa y wraig, os oedd yn ei gallu yn ysgolwch yn dda. A dyma fe wedi wrth gwrs, oedd e'n dal y meicroffon, a ITV4 ac yn y blaen, a fethodd i ddweud dim byd. Sy'n dangos fate'n diddordeb ni ar arwyr mawr yma, nes i weid, ni'n mwynhau'ch cyfraniadau chi ac yn y blaen, a gethon ni'r llun yma, mae fe'n dal y meicroffon yma, a Lisa, a ni'n dweud wrth y teulu gafodd hi gyfweliad gyda Daniel Frieb o'r mor, dod i ddim wedi, A rydyn ni'n darllen, mae llyfrau Geraint, wrth gwrs mae un fan hyn yn fe, The Tour According to G a Mountains According to G. Mae hwnna fi'n dal a dyd i gwir yn rhoi rhywbeth o hiclus rester o ba fynyddoedd gallen ni drial i concro rhyw ben. Mi'n siŵr bod ti wedi darllen nhw. Ie. Ond yr un dwi'n fynhau, ti sôn am y cyder o dy lais y hunan ar daith hir. A wy'n darllen ar y funud, The Beast, the Emperor and the Milkman gan Harry Pearson. A mae fe'n mynd draw i Flandres, a fel mae rygbi gyda ni yng Ngefneithyn a llefydd felly, mae fe'n y DNA, wel mae seiclo yn Flandres yn y DNA, a mae fe, enghraifft, yn mynd iwn i gaffi, a mae rwy'n yn dweud, os dydd ydych chi'n mynd seiclo, a mae boi caffi'n dweud, na, dim o gwbl, a wedyn mae'n siarad yn 10 munud am seiclo, a pwy sy'n mynd i ennill yr offlwc, ac dyma, hynny mae fe yndyn o, a mae fe'n mynd trwy'r cyfnod yma yn Flandres, a mae hwnna'n llefydd, mi ganol ar y funud, mae hwnna'n un arbennig, ac wrth gwrs, Ned Boating, oherwydd bod y tymor yma'n dod i ben, y cyfnod gwych yma gyda'r Tour de France a'r ITV4 gyda Ned Boating. Wel, mae rwy'n wedi darllen y ddau blaenorol, a mae rwy'n ar hwnna The Accidental Tour is. Lle mae fe mewn gwirionedd yn edrych dros i ysgwyd dros yr penodau a fi a'r cyfnod a fi, a mae hwnna sy'n hefyd, dwi'n fel arfer yn darllen dau lyfr, a mae'r ddau yna ar waith dy fi ar y funud. Nid yn y Steddfod, dan y gwely adre. Felly, dyna'r math o lyfrau dwi wedi darllen. Yr rhaid fysych chi yn ffeindio yn Waterstones fel tai, ar y seiclo Wyn y Lain. Byddech neu mewn siopau a'i law. A be maen nhw'n rhoi i mi yw'r awydd i fynd allan i seiclo drannoedd. Achos mae yna rhywbeth i ddweud, os ych chi'n darllen, dych chi ddim yn seiclo. Hynny yw, mae'r oriau yn cael eu colli. Ac ond wy bach o wamal yn dweud hynna, achos fan bwysig hefyd i ni gael y deunydd darllen hefyd yn y gysa. Yndi, o'n i'n meddwl am hynny, mor debyg ydy'n mhrofiad i o seiclo yn mhrofiad i efo darllen o ran mor anodd ydi o i ddechrau. Nid wedi yn oes y ffôn ydi, mae codi llyfr yn lle codi ffôn yn mynd yn beth anodd iawn. Mae'n mynd ar y beic hefyd yn anodd, ond dwi byth yn difaru naeth deb fel arall. Dwi byth yn difaru mynd ar y beic, dwi byth yn difaru darllen. Dyna i gwain sy'n iawn efo rhai. Gai gyfeiriad un person dylen ni gan bod ni'n Eisteddfod hefyd i Will Sam. Ac fel un oedd ar beic yn bwysig iawn iddo fe. Ac fe ysgrifennodd y dramodydd ac oedd y feic, dy fe bron ym mhob drama, di gweld nifer am yna ffic ar draws y llwyfan, wrth gwrs wrth gyda fe'r garej. A mae'n yfryd meddwl bod i wyre, welon ni yn Tour de France, yn mynd i seiclo, felly sy'n gweiniddiwr sydd wedi bod yn harddu'r maes, mae fe hefyd ar un cariad at feithio. A mae rhywun yn diolch i rwy'n fel mewn Sam hefyd am ddangos i gariad at y beic, a dermydioldeb y beic. A hyn mae'r beic yn ei roi i ni, i'n hysbryd ni a'n meddwl ni yn y gystan. Os dyna sy'n isio o'r ddyrf fel o'ch chi'n dweud, mae angen, o sgwennu da, angen neu beth i deimlo rhywbeth, neu gwneud cyfod isio gwneud rhywbeth, os efo boed o'n i lasyn ar y beic, neu sgwennu neu beth bynnag. Dwi'n meddwl bod fi'n mynd i siarad am y ddau yma yn fan hyn. Mae'n gychwyn am hwn ta, achos am bod chi wedi crybwyll Geraint. A profiad y tebyg sgynna i chi, dweud i gwyth.
llyfrau Geraint, dyn nhw ddim yn cael lot o glod yr gwybodision, gan i ddeud. Dyn nhw ddim yn cael adolygiadau ffafriol iawn. Dwi'n siŵr pam, falle achos hwnna ddim lot o swmp iddyn nhw, ond beth bynnag, falle mae gyda ydy'r gwir apêl ydy bod na ddim lot o swmp iddyn nhw. Achos o'n i, a ti'n gwybod pan ydych chi wedi mwynhau llyfr gymaint, da chi'n cofio'n union lle da chi'n nafso nhw. Wel, o'n i ar y tren yn mynd o Ljubljana yn Slovenia i Villach ar y ffin rhwng Slovenia ag Austria. Neu'r Almaen. Yr Almaen, na siŵr. Na chi, Austria, ia. Ac wedyn, mae'r tren yn hen ffasiwn iawn yn Slovenia. Mae gennych chi carriage o 3 a 3, a dwi'n cael un i fi'n hun, ac o'n i'n jyst yn darllen hwn, ac o'n y llun bled yn mynd heibio yn y ffenest, sef yn hyfryd iawn. A dwi'n jyst yn cofio meddwl, mae o'n sgwennu am rei o'i hoff deithiau fo. Ac o'n i jyst ar y tren ma'n Slovenia, ac mwy o sydyn dwi'n darllen am Glyndybdwy. Dwi'n gwybod os chi wedi bod ar y ffordd, os chi wedi teithio'r Steddfod ar yr A5 yn dod trwy Llangollen am Wrecsam ffordd. Ond dwi ddim eisiau seiclo ar yr A5, sef bob môr. Ac rhwng Llangollen a Chorwen, mae'n y ffordd gefn. Ac o'n i'n meddwl bod neb yn gwybod am y ffordd gefn yma, achos mae'n Wrecsam y ffordd. O'n i'n casau'r ffordd yma am gymaint o blynyddoedd. Achos bod hi'n perthi uchel a estus a arwyneb gwael ein o dda. Ac wedyn, dwi jyst yn darllen un o deithiau Geraint Thomas yn y Gogledd Ddwyrain. A mae o'n deud, ar y ffordd yma dwi'n mynd, ar y ffordd gefn, Wrecsam y ffordd, mae'n siŵr bod gennym o'i feic sy'n costio 10,000 o bunnau, a mae o'n fodlon mynd â hwnna ar y ffordd gefn trwy yr hewl a llan. Mae'n cyrraedd carog yn y pen dawn, dydy, yn ffordd me sy'n mynd trwy'r hewl yma gyda chi. Dwi wedi dod i hoffi'r ffordd y bydd hyn, yn wedi sy'n dod o Langollen am garod, achos mae'n llai. Ond i feddwl, achos oedd hen daid i hefyd yn brifathro yng Ngharog, felly mae'n meddwl bod Geraint Thomas yn mynd heibio i ysgol hwnna yn reit romantis. A wedyn hefyd, o'n i'n mynd at benod arall, a mae'n siarad am seiclo yn Ne Ffrainc. Os mae gen i fo dŷ yn Monaco, rwy'n gwneud eich barn chi ar hynny. Ond oedd o, felly, dwi wedi bod yn studio yn yr ardal yna am y 2 blynedd dwytha, ac pan oedd mam a fi i weld y lle cyn penderfynu studio yna, es i a beic, ac o'n i eisiau stopio am gio. A dyma ni'n stopio yn y lle cyntaf nath ni ffeindio, jyst ar ochr y ffordd, mewn pentref enw La Tourbi, a mae Premier Boulangerie yn y boulangerie cyntaf, achos byddai'n cyfrenol oedd yr un cyntaf, pan o'ch chi'n mynd ar y ffordd yma. A wedyn, bydda fi'n pigo'r llyfrau fan dechrau darllen, a mae'r union boulangerie yn cael ei grybwyth yn y llyfr yma, felly mae yna rhyw gysylltiadau rhyfedd iawn o'r gyfrol yma, beth yna. Ac mae jyst hawdd iawn i darllen. Ac dwi'n meddwl bod Tom Fordyce yn gwneud gwaith sydd awduro ar yr achog, achos dwi'n meddwl mae llais Geraint dwi'n ei glywed o hyd yn ysgwennu. Felly, a mae hwn yn cael ei argraffu neis efo'r clawr caled ag ato. A wedyn fi'n ei gloi, trwy sôn am hwn, hefyd cysylltiad rhyfedd. Nes i wneud, dwi'n gwybod os di ar ysgwennu, yndi, nes i wneud adolygiad o hwn ar y Ddwy Olwyn yn 2023. A nes i roed o ar Twitter neu X erbyn hyn, a wedyn roeddwn ni wedi tagio'r awdur neu beth. A dyma'r awdur yn ateb yn dweud, diolch am yr adolygiad, ydy rhoi trwy Google Translate ac yn y blaen. Americanwr ydi o. Ac oedd yn dweud, beth o frawddeg, fel mae pob... Wel, fath o fi'n bod yn bach yn anheg o Americanwyr, ond oedd o'n swnio fel beth eitha stereotypical o Americanwyr yn dweud, my Welsh ancestors would be very proud. Beth bynnag. Ond fel o'n ti dweud, yr rhamantu a'r pethau rhyfedda meddwl am bleser seiclo ar lefel athronyddol, achos mae'n deud ar y clawr philosophy, meaning and the life on two wheels. Yr awdur di mynd trwy gyfnod o iselder oherwydd y beic, achos oedd o'n seiclo proffesiynol ac oedd, dwi'n cofio os oedd damwain neu rhywbeth, neu ddim wedi gwireddu potensial neu rhywbeth. Felly, ydyn ni i roed yn mewn cyflwr isel, a wedyn y beic oedd wedi cael o allan o'r cyflwr o iselder hefyd. Felly mae hwnna'n neis. Mae jyst rhyw baragraffau bach, dwi'n mynd i ddarllen un allan o'n, ond jyst rhyw gyffyrddiadau bach neis am y beic fel offeryn neu darganfod cyfeiriad a hyn a llall mewn bywyd trwy'r beic, a cymharu efo gwaith Nietzsche, cymharu efo gwaith Jean-Paul Sartre ac yn y blaen.
os chi yn licio athroniaeth, wel, a ydych chi hefyd yn medru Ffronieg, mae hwn yn un da, sydd yn sôn am athroniaeth i'r unigolyn o fewn y grŵp a'r microcosm cymdeithas ac yn gallu ganfod yn y byd seiclo proffesiynol. Bach yn uchel ail, alle. A wedyn, os chi eisiau darllen rhywbeth sydd yn sôn am hanes merched yn y gamp, a heriau, mae merched i dal i gwynebu, mae un o arwyr anhofiedig Cymru yn y marn ni, Nicole Cook. Ond yn sicr yn un o'r, dwi'n mynd un am hynna'n gofiannau fel arfer, ond mae hwn yn un da. Llyn taith, hyfryd gan Enfi Siapaw, ac wedyn, mae hwn, os ydyn ni'n cael crime yn da, mae yna ddirgelwch mawr yn hwn, a felly stori sydd wedi dapsod ddirgelwch o ffeindio rhyw reel o ffilm llain y munud o hyd o gam mlynedd yn ôl. Mae o'n, unrhyw beth mae'n Golding yn sgwennu yn un da i ddarllen. A wedyn, mae seiclo yn rhaid da am chymod yr cyfrolau bwrdd coffi fel fydd yn gael nhw. Yn gwrs mae hwn yn ei... Mae hwn yn ei neis i bori drwyddo fo ac yn ein pwysig iawn hefyd achos dyn ni'n gorfod cydnabod bod seiclo yn aml iawn yn gamp gwrywaidd, gwyn, dosbarth canol, elitaidd, felly mae'r lyfr felly wastad yn bwysig i edrych ar y gwir arwyr yn hanes seiclo o bob cefndir. Felly, dwi'n meddwl bod ni wedi cyfres dipyn o dydd, ond jyst chwytha yn dod, dyma dwi'n bach. Byddai eisiau mynd i'r lolfa goffi yn baned aros. Felly, diolch yn fawr iawn i chi am eich cwmni, a diolch i'r grig a Dion a fel. Ac o'n i'n mynd i ddweud, cerwch allan i'r maes i brynu'r llyfrau yma, ond maen nhw gyd Saesneg teblau ac wedi pan dal te'r grig allan, o'ch chi'n tynnu ffwn nhw, a gewch chi brynu'r llyfr Daniel Owen hefyd. Dwi'n gyfal bod fi'n neud rhyw gyfrannu ydy'r byd cyhoeddi heddiw Daniel Owen, ac mae Til yn dod.